Şömineden sobamızı aldık, pelet sobamızı. Efsane bir ısıtma yapıyor. Aldığımız mekanın çapı 55 metrekare. Yani az önce ustalarımla görüştüm. Dedim sorunumuz var bizim. Aşırı derecede ısıtıyor. Buna ne yapabiliriz böyle diye. Az yakan aparatı varmış. Onu almayı unutmuşum ben. Yani ilk defa aldığımız bir ürünün memnuniyeti, mükemmelliğinden şikayetçiyiz böyle. Doğru firmayla tanışana kadar 2 tane pelet sobası değiştirdik. Kendi peletleriyle beraber. Sonunda doğru yolu bulduk. Doğru yolu bulana kadar da bize maddi olarak toplam 55.000 TL zarar verdi. Bu da söktüklerimiz hiçbir işe yaramıyor.